Çok kazıktı mevcin, bunda kalan saç kaptı mevcin. Gerdi mi? Çok gerdi gibi oda kışkentey bulan mı? Çok kazık. Çok kazık. Kaşa yemeği kıcağım gerdi, şımışı bir yüzeyi şahı ile. Öyle takkan ya, bunda kışkentey bulan, bizi kutu takkan gerdi mi? Gerdi mi? Bustun bir şey. Anda bundan gözük mü de? Yok da. Andala bağaca, enik sana bağacağa. Çinayda kayıyor ki bir şeyde takılır. Çinaydı ki, ana huzur. Bağacağa kuzgala bağımcağın kuzumda kışıktı. Bırakın cağın yerini salıp yap, cağın ayrandı, sosun gün sütte kuyup, onun sırtına, onun üstüne kişkene kan kuyup, sonun günlerce tengirge kasık verin, buna kadar bir çeşit değil ama. Kasık bayı kaçtı. Kasıkka salıp cağın. Yen ondan sonra şaşırttı. Ya bunlar yiyorsun, şaşırttı. Nasıl şamandan kalan kask, şamandan kalan... Şişke ağız olun ındırga, yürüm seni. Nasıl koyandı? Şaşırttığında çok kazıkçıka mutluz vardı. Ha mutluz, ağaçtan cesaren kazık dedi o. Ha ağaçtan cesaren değil mi kazık? O da o stekil ağaçtan cesaladı o cihana. Sonra mıdakan ayran koyat, süt koyat. Ne ağaç koyuyor hocam? Kan, ya ağaç koyuyor, cebcevim var. Ağaç koyuyor. Satın kazı hiç? Mene. Satın da cazı uçlası yok mu? Eştiğine yok. Мана анау да сол шаман ке? Я сол екеу бізге сол солардан қалған осы бір пар дейді. Бір пар қалған сол. Шаман боксының әкесі болған ба? Үшінші ұрпақ қалған келе жатыр дейді. Мына кісіге келгенде үшінші ұрпақ екен. Елшісін дейді. Томан Қорбай. Ол кісінің аты Томан Қорбай деген адам. Томан Қорбай. Әкесі болған ғой? Әкесі иә. Ол қай жерде болған? Немендегі лаужар чуза чегі дейтін қайсы мен қайнайын. Тақы. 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 Кеше қалды ғой біз барып қой. Үннің қолда, иә? Үннің қолда, үннің қолда ашықсын. Үннің қолда болды. Ол үннің қолда болды. Қай кездерде болды ғой? Қанегі шымқоза нағыны енді. Ал, шаң. Қайсы, иә, ол елде шымқалады дейді. Не болса кішіден да қыталады дейді. Қайсы елге? Юзған. Қайсы Yo de şoka de şaşkın mı yiyor de şaşkın de yo beç çiçine bak çilüne çilüne cüret cüret 76 yılı kaç sot dedim şişe de şu toşan kaç yaşında yuşu sosuy ba 64 yaşında a çivine çivine de ben yüzü çivine 75 yılı 64 yaşında kaç sot dedim. Ол кісінің қанша баласы болды екен? Қай шитады, қайсы ма? Ватичача жүзге жүлінген бе шығын. Сосын кейін мына кісінің осы үйдегі мына Казаенканың шешесі болған дейді, сол кісі дейді. Содан кейін мына кісінің әпекесі ғой ол кісі. Мен жүрген әдім есі ма? Не кажуть про тебе. Чули я їх. Он цей же до ніження до нісі. Ши до нісі? Бусин нагашсі, є? Нагашсі ми з вас усі нагашсі. Жули де папа. Жули де папа. Ось усі нагашсі. А, нагашсі. Бусин нагашсі. Нагашсі. Тужун джунгі мочі. Нагашсі. Може це не вже. Я шла. А, я кажа. Ти кажа. Біз қазір менің найман бауырымның үйінде отырмыз ғой. Біз ол еді, бұла сенің найман бауырын. Тұққан қыз, найман қыз деп отыр. Хақында деп отыр. Хақында. Ол еді, анда қымас, ұзыма саққысы. Саққысы, Қай еші найман? Қазақ ішіндегі найман. Қазақ ішіндегі найман мен. Найман. Бауырынға ұқсаймыз ба, біз ұқсамаймыз ба? Маңдайым жұқсайды ғой. Таша, о мыля жанды шыбышы ияң, юда шаңса. Маңдайым жұқсайды? Ияң, ияң. Несі? Ёр фунзу сиқандыры, анымызе маңғыра дейді саң. Ёрыны маңғыра дейді. Не, сыма? Мүлік дегі тұрғанлық. Яқау тірген айтып дұрды. Тоғыр фунзу шыққан бұшы. Яғаның? Яғаның? Ой. Юро қызды сөзінде қыз дерер ла. Не полай санса ба, дейтсі шығы. Андағыла ба қыз. Сонда нағы бады бай. Жақынды шығы. Бүгінде жүрген жұрай. Бұл, жақынды шығы. Неге бар? Юда жүрген дегі. Юда жүрген кісілі бұл сенің. Юда жүрген. Тақ асқар ағы. А, чинтан көч. Тауғай бар шығы. Асқар ағы. Ақыр еге қыз дерер ла ғой.
Келін түсірген кезде бұл сіз баратын бетіне олай бір перде Алла өзіңізге маңға. Өзіңізге маңға да яңа қызды зертке маңға да бір қыздың түңсі кіріп қалды. Яқсы болсын, қызым үшін бір қатты метр. Анда да яңа өзіңізге хоккейна ханаға, хоккей бітінде ол пішінді бір хоккей тақты метр. Күзегі ол хоккейна ақты ятаса, күзегі кеме болады. Ол пішінді ақты да құрады сізді күзегі күмбештігіні ма неге болады тақты. Анда да метр. Анда да өзіңізге кеткенде Алла үйрозы сөзде үйта жүкті. Андағын мет. Қыз жерде түрелден маңғанда ерлаға қымеді. Андағы таққа қыз жерде қышқиянды ерлаға қымеді. Мен ол түгіде ерлаға мәді күттелер шықиғыр ме? Шығыр сүйі құшы, сан сүйі құшы жөне. Бұрды қалып үтіне әлі. Пыранға тойу ақты. Пыранды құлайдың пыранды қысын. Тойу ақты темелі тойы неге зәріп бетір. Онда күйеу жақ жеңеді дейді.
Ал егер ұстай алмай қалса күйеу жақ жеңіледі дейді. Мынау жаңағы некедегі неке той барысындағы бір ойын ғой. Бір әйтеуір аяқ қой онда болмаған ба? Сосын кейін ана қыз баланың жаңағы келін баланың арт жағына бір қызыл бұл байлап қояды дейді. Содан кейін соны атады дейді енді. Атқан кезде тигізсе жаңағы сондай күйеу жақ жаңа күйеу атады екен де жаңағы садақпен. Мен маңымды үркітемін. Тигізе алмаса да сондай нәрселер. Кізге кісі Тогда погнали я ещё чаём дать. Тогда что мы ещё сюда после? Сейчас здесь уже надо идти сюда. Сейчас кунам ты тхмет фасил ты дала. Сейчас ты дала та душа с тогда что ты его хун бутел ты его лупутел. А ли хоть на день кунде я шатю. А. Те хун до сих пор же все еще еще что ва хун сейчас на это шатю. Сейчас на это нам фазан же сейчас на лес. Зимчуди. А ты, а мы казаки не чаем. Тигізсе күйеу жақ жеңеді. Иә, тигізсе күйеу жақ жеңеді. Тигізбесе әгі немене жақ жеңеді. Жаңағы әгі бізде қазақта да бар ғой жаңағы неменені бүйрек бауыр асату деген. Бетіне жағады, соны асат, бетіне жаққан кезде жақ қызбай кетсе, аналар құда жақ жеңеді. Сондай не білем? Қамдаққа басын ойғайын, қамдаққа қаш кешті екке. Аның бүшке ақу, баяқы ғызыр олы, баяқы ғызыр олы. Амла ола, ештерің неген оң шығандала, мұны мұндаққа тұрып қала. Мұндаққа қала, мұндаққа қала. Сажғақты мәтіп, ола қысында бір-бір-бір-бір-бір-бір олға. Ам тұғыр қысын сарсан ашы бір өрге тұрқшағыла. Бұнығы қол дәрдің тұқсыз қысқа бар, қара тұқсыз қа бар ішті шөйіктері қақпыды. Аңала яқсыл жасы күйік кез, ақ кез ұшаңдына шүрге шыламыда әтеге. Аңала қыса ақса, созым өртеге ана ұнжар ұзу алғала. Бұнығы қол қара шаның шығы, ол созым өртеге. Аңала қыса ақса, қара шаның шығы, үсір оңшы-оңшып бар өртеге. Кісіге өрістер құрсығын жемаға қоғақтың етір. Бұл ауыр ұлы, ұл қызмақ шекдені мен ағырғандала. Бұзан ағырып қасық, сұғын кәнді қағырғанда неге қол. Бұзды жоқ қа, менің аталық сұтыра жоқ қала, күзден қала, бұртыр оңшы қала. Бұртыр баштан құзыла тұғын қол қазақ бұдың қалы, кем мәлші көрі ол қалы, тұғыла көхер дейдіна. Анамын дейді. Баққа әлті де шүке қалды, қам әлті, менің алта ем әлті, баққор қам әлті бар. Қам әлті демені болтын де. Қам әлті бар. Қам әлті шүген қыл бар. Менің дағуа ма әлтеді, менің ата ма әлтеді. Дағуа менің атаның атасыды. Саланы әлтеді. Қам әлтші емес па, өксілер сонда немен әлтші ғой? Қам әлтші деме. Атасының атасының аты кім еді? Қам әлтші деме. Қалған кезде.然后呢是，如果不会的人呢，他就撒到一块儿去，咱们就可以啊。他想到他一股那个那一个地方，那个地方撒的非常均匀。是这么个环环的，就是隔着木桩房，隔着那个是。还有一个就是，他这个后边接着一块布，这个布呢，这个如果别人这个娃娃也好，男人也好，发烧了，发高烧了，他的这个布，他的这个碗里边泡一下，然后把水这么一拧，只要把这个一杯茶喝掉，他的高烧也好了。就这个可以做的。所以说，这家布鲁纳本斯布鲁贝达拉的布达布鲁这家马达，布马达达布鲁这家巴拉拉奥旺格斯的，如果巴拉奥旺格斯的。Я хочу, чтобы ты был в порядке.
сондай адам еді дейді. Сосын кейін... Жаңыз сізге ұқсайды дейін? Жоқ, осы жерде қазір несі фотосы бар, қазір ғана қызыма келді. Сонан кейін мен ғана, маған емес, менің апекесі ұл ғана кімнің жүрсіз. Соған ұқсайды дейді. Сосын ол кісінің киімді әдетте халық негізі сондай киім жүреді, ешқандай ерекшелігі жоқ. Андан латалан, вот темелерді теге ламна. Қойын өзегі ғой. Қойын өзекті теме, қойының негі көл, түркетес қапа өзекі ғоза, сұсты еңға. Сұсты еңға бінді қалға өрекін өзеге қойын өлір алғанда неге өтмейді. Әлте өз өлір кетті. Анда қалала, ана сұз өтен неге алғала, қойыны тыңнаға, мақын өтен. Тәрісінді бейін үйгінді Анлам жарып көрсеттің мындай өрі алға-алға. Оғырын сауға шарпқа, ол көрсетті түстің шығы алға, түн кетмеді басы қосу ары. Анданлайыны мүргі деге, яғы үшін ұқта әйткені сұттың. Анла құртқанға ұқтырға сауға. Анла үштеді ала қылтақы дұны яқтың. Анданлай аққаны үштері оғалы, артында арақты маңдырды дейді. Аның өтені мұның кереніме тұру? Емін кереніме келі. Лопыз емін ұфа. Сұны ұзғаш қынала. Тіне фасы. Алығында мұнды қып шыққа. Не шүнде фасы. Омты фасы. Олай ерла. Ұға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 ғ
шан гөрлөөр нь шинэ гөрлөөр нь ягсаа гадсан салаас унсаа хайгаарсан тартагаад ихтэй лаагаагаараа нини үржүүлэгэр гэн арахуна нини үдэ нь юу гал ихсэн юу нэг зал бас ихсэн юм зэла арахуна аагаагаараа андаа үржүүлэгэр андаа уустай дараахсан мангасгал амлаа гаштан дээр гаштан өгч төгс гэж юм гол сусаах нэг эргэт гэж ядгаа他那个双瓜是怎么算啊？我说拿点酒干嘛钱？酒干嘛钱？酒干嘛钱？钱什么呀？钱就过去的那么钱嘛？那个啊，酒干嘛钱？还有。 康什么那个是，还有好多那个嘎嘎的那个麻将，打麻将都有。啊，拿那个算卦是吧？呀，不用那个。哎呦，这么麻烦了，不是这个。你是主人，我以为你是主人，咬字不清，咋听不是？也不中。我给你一会儿话说的好的很，发音准。因为年轻人说的总是不如你们。主管，你是代表法，我们还得就外卖。 两万六十。是的，那你说。等一会儿我们和他高兴的以后，你怎么选的？怎么选个桌子比较你选吧？也不知道啥子。我都觉得很好。真的，照片在。外公的照片吗？外公是你们的什么？办公室是啥？那天就是有一个黑的，还有个单独的一个照片在我的办公室，明天早上去了。我说这不是去个他们黑的吗？嗯，你怎么打扮那个？ 从他家把孙子丢到这个楼了吗？爸爸妈妈，这是他们。这是弟弟，弟媳妇，弟媳妇的孩子。嗯，这是妹妹，妹夫。嗯，妹夫。这个孩子就是他们孙子。啊，嗯，狮子，重要是。哦，我们那是我都是这种，这是麻将花，这是朱学新的。加上我那是弟弟。 妈妈的那，天上飞，天上飞，哎，我们都打死他噻，好玩。来，老婆子唱歌吧，敬酒。这会儿妈妈今个就叫他们唱，跟着唱。
那那老师唱，那那唱不了，我们就好了。哎，小听了。我们唱到呗，就不是。走不了，明天以后，走不了，明天我们再选择以后，再做这个事情。哎呀，你要到我，请到我家里以后，我吃都没喝的，我们说万一呢？人还以后那么远的朋友，我感到很重心。 我也我的英文来看嘛，还有我也听。共产党没有干过坏事。没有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 。共产党没有干过坏事。没
солардың руымасы деп тұрма. Мына жер қазір жаңа қошылып лаппыр болды. Жоқ, мына мы қазір жаңа таққа. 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 Оға, таққа. Таққа. Неше ұшыш ма? Жи, таққа. А, жи, таққа. Бастым. Немен әлі таққа яшу таққа әлі? Бұлсын. Так я, а я не кер, вообще. Ты там где-то сказал, что Чун Фу Юань, а вот как раз Чун Ли Пуджан, а это почему он говорит? Хай Минзе, Хай Пуза, что это Минзе? Аризан. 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 Алдыңыз ғой, а? Аризан, а? Аризан, Аризан. Риза. Ойғыршат, а? Ол, ойғыратыңға. Аризан. Риза. Сен қақылмас түрді кіргәртті, а? Бұл үшін атын. Сен қаққанды. Ризан. Сен атыңыз Аризан. Қанзайнегі мензін ешті. Ау. Қанзайнегі негі мензі, дай шой бен, қанзайнегі милуша. Фиді мензі. Неді мензі жүрді. Рінчешті, ойғыратқа. Тошула. Ренджистан ба? Ренджистан. Ренджистан. Оле. Кто это? Тошула. Тошула. Оле. Вечер я сатан ила. Алтон же койла. Алтон турт. Оле, койла. Алтон турт. Алтон турт. Алтон турт. Сайда, чиня жан, чаша. Чиня. Лоша, не говори тебе, что мы уж мы хотим. Да, да, вей кун. О, вей кун, кое-что же хуан с Чунде. Хуан с Чунде лама. Хуан с Хуан с. Вон с на ся хуан. Я лежал в сюе. Я лежал в сюе, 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 这就是发现封建以后把这都撤出来以后喇嘛以后就搞蒙前城就走掉了现在以后县委政府以后决定就是精明江店就重建红安市政但是这个也是我们自治县牧民都很高兴的一件事情也是我们苏南县政府县委县政府以后期盼 要把这个事情要搞起来一件大事情但是我们作为以后各单位不梦的作为我的话也希望以后把这红安寺政府建起来我们红安寺建起来以后对我们各个方面宗教这个方面以后起到很好的作用 бұл кісі нағашатасы тегінде осы жердің қуанысы дейтін немене болыпты жаңағы ламаның бұтқанасы болған ғой сонда сол жерде сол лама болып істепті осы қазіргі осы аудан орталығы тұрған жерде иә нағашатасы кейін осы жерге аудан орталығын салды сонымен ол қазір жоқ болды енді қазір осы күнде қайтадан соны қалпына келтіргелі жатыр еді бір екі жылдың ішінде сол бұтқананы ма иә иә бұтқананы бұрын мына жер сол жаңағы малшылардың қыстауы болған дейді ғой осы жер қай жерден бастап салынды екен бұл қай кезден
Макалама? Е. Чиги сен чымшын айне кайшы. Усаня. Изде усаня. Елімші осында ашы зыжайғы чыңлі цыры сәнде.这是从研究半年以后翻封建斗争的时候把这些红安寺政以后翻封建斗争以后那就全国的大众方针以后已经取得了取得以后现在那么这那是过去的问题现在以后蒙民特别是蒙民群众翻译以后又坚持这个红安寺政前卫政府以后要打算以后 在今年的这个年底出现成效。今年的正月那是大信仰的。多大岁数了？我是的。我是的。耶路撒冷的那个毕生牧师老二的。但是以后。宗教。宗教共产党的信仰人宗教信仰。宗教不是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 。宗教
呢信仰共产主义嘛，这个是这个方面一个必须要搞清楚，作为共产党员。但是信教群众那是年代的信教自由，这一点在是从我的心目当中应该是没什么。他们怎么样怎么这个开始走到街上想的了不能是的，这街上四个人一样的一得了太蒙根草莫里的呗蒙古秀丽的骑马过了山，古蒙古的骑火比了火，蒙汉的人归安静，蒙的草花茉莉的脸，蒙古秀丽的。我不管明天有什么事，就上不来。俺那个就是就累。俺明天还有事。我累这辈子喝酒去，你要做个多轻的那个小姐。不对。我不急啊，重新唱，重新找事情找，重新找。啊，行行行，别没事情，你看都是有事情，你看。不是，哎呦，这是你的事情，其实我不知道，你看。不行不行不行，那就。啊，对，这样。你很急。为了当心的小姐儿干鱼啊！我这个你说的，俺们看着。哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！哈哈哈哈哈哈！阿拉斯达吉的夏娃会都阿拉明尼三大都买摄像买买就是三年年的口可以先做好当我觉梦不想我身不身经的很大当我看到大爷当我
니가 한도리 말 도저 말 못인도 这个是出现的，来唱。